korruptsiooni vastase uurimiskomisjoni erikomisjoni esimees Artur Talvik, ole hea Artur. Arvuti mikrofon ja põrande laudu on sinust. Ja vesin siin, kui sobis. See läks nüüd. Ma mingi eeg selle. Mul on mikrofoni sisse. Mikrofon on see, seal saab välja mikrofoni, kus tundub, et sul on hea ajal. Tere hommikus, kuidas on täiesti kummaline, et inimesed tulevad kokku sõjamuuseumisse laulupäeval pühade ajal ja hakkavad korruptsioonist rääkima, et see on oma ette nähtus. Ja nii palju inimesi, siis järelikult on see ikkagi teema. Ma olen arukordne, et mul on isegi paar slaidi siin kokku pandud kunagi, kui Tallinna Sadama uurimiskomisjoni töö käis, siis Tarmo Polgo tegi meile sellise kokkuvõtliku korruptsiooni ja kuidas sellega siis riigiettevõtete tasandil võidelda sellise oma nägemuse. Ma olen paar slaidi sealt võtnud ja paar slaidi juurde pannud, aga need on lihtsalt sellised, et luua baasi. Nüüd selgituseks veel, et Riigikogus on siis nelja sorti komisjon, et on siis alalised komisjonid, siis on erikomisjonid. Erikomisjonid on seadusega paigas, neid on täna kolm. Üks on korruptsiooni vastane erikomisjon, mis tegelikult tema ülesanne on suhteliselt selline ennetustöö tegemine või see, mis ta seadusesse kirja on pannud. See, minu ajal see komisjon on natukene teistmoodi käitunud, siis mul lihtsalt tekis küsimus, et kas te tahate lihtsalt, et üks komisjon oleks asendustegevustega surnuks rullitud või kuidas öelda, et ta just kui on olemas, et just kui näete, Riigikogus on ka mingisugune komisjon, kes just kui võitleb korruptsioonina ja siis võijate siis nagu tegelikult ka midagi teeme. Peab kohe selgituseks ütlema, et meil ei ole sellist jõud, nagu on, ma ei tea, prokuratuuril või kapol või politseid, eks ole. Ja meie võib-olla kõige tugevam relv on ikkagi teemade üles tõstmine ja avalikuse toimine, siis arutelu või ühiskondliku sellise hukkamõistu või siis heakskiidu fooni tekitamine. Ja siis sealt edasi on siis veel uurimiskomisjone, siis Tallinna Sadama korruptsiooni uurimise komisjon oli siis uurimiskomisjon. Uurimiskomisjonil on seadusega just kui kõige rohkem jõudu, et tema saab siis ka sunnikorras inimese kohale kutsuda dokumenti nõuda. Ja isegi mingi sanktsioon on sisse kirjutatud, aga tegelikult siis see sanktsioon ei toimi ja ta ei ole sugugi nii tugev, kui näiteks on uurimiskomisjoni Ameerika Ühendriik senatis või Saksa parlamentis või meil näiteks või Peetru. Seal on uurimiskomissionil palju tugevam rusikas ja ta on palju suuremad võimalused üldse, et nagu edasi minna Eestis on ta väga ära hajutatud. Ja siis kui me vabadakusega tegime ettepaneku seaduse muudatuseks, et uurimiskomissionile võiks rohkem jõudu anda, seadusliku jõudu, et sisse viia nagu sunniraha ja päris suur sunniraha, et inimene näitab selle tõjalt ütles, et ei tule trääsa ja ütles, et ei tule sulle sinna komissioni või siis, ma ei tea, mõni ametnik või ametkond ei saada dokument, siis saab nagu tõsiselt suure sunniraha meid mõjutada või siis ka
see sunnitsemine kohale toomine ajas parlamendi nii närvi, et ma pidin ikka mitu tundi seisma ristulees, et ma vastan, et miks me sellist asja tahame teha. Et kui üldjoontes oleme sellise suure karistamise ja ülereguleerimise vastu, siis selle uurimiskomissioni puhul me tahtsime vastu pidi nagu palju tugevamad reeglid. Mis natukene nagu ise loomustab seda, et kui te parlamendi tegevust võtate või kui üldse võitlus korruptsiooniga võtate, siis nii-öelda tipu pool üritab vähemalt endale väga segaseid või sogaseid olukordi luua ja reguleerida seda kõige madalamat taset ja siis seda tehakse siis ka nii hoogsalt kui vähegi võimalik. Nüüd see erikomisjon siis peabki nagu vaatama ministeeriumi ja ministeeriumide allasutusi ka kohati ja mingis osas kohaliku omavalitsust. Ehk et me kutsume siis inimesi, kes on vastutavad korruptsiooni vastase võitlusega ja siis nad räägivad meile, kui suuri ja uusi regulatsioone nad on teinud, mis moodi nad kontrollivad oma asutuses või ministeeriumis või mis moodi nad võitlevad siis selle korruptsiooniga. Ja see on üks päris hirmus asja. Tegelikult, nüüd ma räägin sellest asja, mida ma võib-olla ei tohiks rääkida, aga ma näen nagu või päevast päeva sellega kokku puutudes ja näen, mis moodi tegelikult korruptsioon, noh, kui sõelda, on veresooned ära lugestatud. Ehk et see, et me peame võitlema selle korruptsiooniga, tähendab üldjuhul seda, et tehakse uusi regulatsioone, kontrollitakse, kontrollijad juba ja kogu see energia, siis energia võitlusesse korruptsiooniga on just kui palju suurem kui see, et ühesõnaga hakkab takistama ka igasugust sellist vaba tegevust.